Велосипед насусӗнчен тунӑ музыка инструменчӗ тата сывлӑха ҫирӗплетмелли массажерсем. Ҫавӑн пек кӑсӑклӑ япаласене Етӗрне районӗнчи Тури Ачакра пурӑнакан Николай Потапов ӑсталама юратать. Пурӗ 270-е яхӑн хатӗр шутласа кӑларнӑ вӑл. Чи кӑсӑкли чылайӑшне патентпа хӳтӗленӗ. Вӑл шутра техӗмлӗ чейсене те. Сӑмах май, Николай Потапов ҫак ӗҫпе Чӑваш Енре пӗрремӗш кӑсӑкланма пуҫланӑ. Ырми-канми тӑрӑшакан хастар патӗнче пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Ҫак музыка инструменчӗсене Николай Потапов пӗтӗмпех ал айӗнчи япаласенчен ӑсталанӑ. Шприцпа велосипед насусӗ усӑллӑ ӗҫе темӗн те кайма пултарать. Музыкӑна ятарласа вӗренмен пулин те тӗрлӗ кӗвӗ ӑста калать. Хӑй вӑхӑтӗнче Николай Потапов Яппун ҫӗршывӗнчен килнӗ хӑнасене ҫак хатӗрсемпе тӗлӗнтернӗ. Вӑхӑт иртсен чикӗ леш енче те тӗлӗнтермӗш инструментсем кӑларма тытӑннӑ тет вӑл. Шутласа кӑларнисене хӳтӗлеме ятарлӑ патент кирлӗ. Николай Потаповӑн ку документсем пур, анчах та вӗсемпе Раҫҫейре ҫеҫ усӑ курма пулать. Пӗрремӗш хатӗре вӑл 84-мӗш ҫулта ӑсталанӑ. Электрофильтрпа Африкӑри специалистсем кӑсӑкланнӑ. Ятарлӑ завод уҫасшӑн пулнӑ. Николай Потаповпа канашланма Чӑваш Ене те ҫитнӗ ӗҫ вырӑнӗ сӗннӗ. Анчах та маҫтӑр тӑван тӑрӑхрах юлас тенӗ, кунти ҫынсен пурнӑҫне ҫӑмӑллатма. Хӑй вӑхӑтӗнче Етӗрне больницинче те маҫтӑр ӑсталанӑ массажерсемпе хастар усӑ курнӑ. Медицина хатӗрӗсене магнитпа тивӗҫтернӗ вӗсем уйрӑмах куҫ, шӑм-шак, ӳт чирӗсемпе аптӑракансене сипленме пулӑшаҫҫӗ. Николай Потапов хӑй те вӗсемпе тӑтӑшах усӑ курать. Пурӗ 270-е яхӑн хайлав ӑсталанӑ вӑл. Кашни ҫулах мӗн те пулин ҫӗнни шухӑшласа кӑларать. Ҫак калемсен те тӗллевӗ пур. Ӗлӗк-авал унашкал ручкӑсем пулман. Халь открытый нумай, а ун чухне открытыйсем пулман. Кунта стержень пӗтни курӑнать, унпа ҫырма лайӑх, линейка вырӑнне усӑ курма пулать ӗнтӗ, ӳкмест, ҫул шуса каймасть. Унсӑр пуҫне урӑхраххисем пур. Картинкӑсем тӑвас пулсассӑн пурня хытӑ тытса тӑмастӑн, пурня хӑех сӑрласа картинне туса тӑрать вӑл. Николай Потапов хӑй вӑхӑтӗнче Кишиневри патент институтӗнче пӗлӳ пухнӑ иккен. Тепӗр тесен арҫын нихҫан та вӗренме ӳркенмен, фармакологипе ҫыхӑннӑ курс та пӗтернӗ. Ун хыҫҫӑн сиплев курӑкӗсем ҫинчен ятарлӑ брошюра кӑларнӑ, чей хатӗрлеме пикеннӗ. Эпир малтан тӑхӑрвун ҫулта пӗрремӗш турӑмӑр аванчай 13 курӑкран тӑракан курӑксенчен турӑмӑр. Никам та ун чухне чейсемпе ӗҫлемеҫҫӗ. Эпир Шупашкара кайса патӑмӑр. Шупашкарта Океан магазин пур, Роща. Вӑччантан пин пуҫланса кайрӗ ӗнтӗ сутасси. 98-мӗш ҫулта вара Мускава ҫӳреме пуҫланӑ. Ун чухне Чӑваш Енри усламҫӑсем тӗп хулара ярмӑрккасем йӗркеленӗ. Сиплев курӑкӗсенчен хатӗрленӗ чейсене курсан ҫынсем тӗлӗннӗ, каласа парать Николай Антонович. Унччен пурте Инди ҫӗршывӗнчен кӳрсе килнӗ чей кӑна ӗҫнӗ-ҫке. Икҫӗр пачки илсе карӑм та пилӗкшер тенкӗ сутса пин тенкӗ туса килтӗм. Питӗ мана интереснӑччӗ ун чухне. Халӗ Николай Потапов тӗрлӗ чей кӑларать. Чи пахи 77 курӑк пуххи. Ӳсен-тӑрана Сӑр юханшывӗ тӑрӑхӗнче мӑшӑрӗпе пуҫтараҫҫӗ. Хӗрӗсене те ҫак ӗҫе явӑҫтараҫҫӗ. Чей тирпейлемелли аппарат та шухӑшласа кӑларнӑ вӑл. Ҫапах та пысӑк парти кӑларма ятарлӑ хатӗр туянмах тивнӗ. Ҫав вӑхӑтра ал ӗҫ ӑстине пӗр ӗмӗт канӑҫ памасть. Николай Антонович республикӑра изобретательсен пӗрлешӗвне йӗркелесшӗн. Анчах та ку шухӑш хальлӗхе пуҫлӑхсем енчен ӑнлану тупайман. Чӑваш Енре иртекен новаторсен конкурсне те темшӗн пӑрахӑҫланӑ, пӑшӑрханса калаҫать вӑл. Пултаруллӑ ӑстаҫӑ пирки тӗплӗнрех паттӑрсем пирӗн хушӑра ҫӗнӗ кӑларӑмра паллаштарӑпӑр. Ӑна пирӗн телерадиокомпани сайтӗнче тупма пулать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Дмитрий Макаров.